Ҳара 2010-тәи ашықәс азын иқәҳаргылеит аспектакль «Амра анҭышәалак». «Амра анҭышәалак», Есма Џьениа-ԥҳа иқәлыргылаз, Есма Виктор-иԥҳа Џьениа иқәлыргылаз аспектакль, убри «Амра анҭышәалак», убра ихадоу арольқәа руак насыгӡон. Нас иара убас акурс аҟны итәаз Лана Гергиаԥҳа иналыгӡон ихадоу ароль. Иҳақәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар дара, иара асцена унықәлогьы абри ауаа рхаҿсахьала убригьы убоит, нас ауаа рҟынӡа ишнаҳгаз убри даараӡа ҳгәы иаахәеит. Убри сара имыӡыр сҭахуп аԥсуа бызшәа, иара убас ҳара атеатр аҿоуп ихьааҳарԥшу, нас абри аԥсуа бызшәала ауаа шцәажәар акәу, рхы шымҩаԥыргар акәу. Иара убри инадҳәаланы, нас аспектакль ахьынӡақәҳаргылоз, сара нас ҳаҿын уа ашәаҳәара, акәашара, иара убас убра зегь рыла ҳхы ааҳарԥшон, иара амиузикл ахьӡуп, иара амиузикл аҵыхәала нас иқәҳаргылон акәашарақәа, даараӡа ицәгьан убарҭ, ҳхы рылаҳархәон. Нас Есма Џьениа-ԥҳа исабжьалгеит сҭаларц музыкальное училище ҳәа изыхьӡу, убрахь схы сырхеит, сгәы иаанагоит, дызусҭа актиорзаалакгьы илазароуп акәашара, иара убас ашәаҳәара. Нас сҭалеит убра амузыкальное училище, аха абри акарантин иахҟьаны хәыҷык нас ҳҽазыҟаҵарақәа убарҭ аамҭала ианаҳкылеит. Беслан Лагәлаа еиҿкааны имоуп убри, нас асоциалтә даҟьақәа рҿын, ҳаргьы убра ҳаҽрылаҳархәуеит, нас аԥхьарақәа ҳаиҭоит, иаҳгәаԥхо ажәеинраалақәа иалхны, нас ҳҽазыҟаҳҵоит аҩны. Ҳаҽазыҟаҳҵалак, нас иара убас имҩаԥысуеит асиомкақәа ҳәа изыхьӡу, убас, нас иҭеигалоит асоциалтә даҟьақәа рҿы. Нас уи ҳара ҳашҟа иҭаҳгалоит, нас ауаа ирбоит, ауаа иргәаԥхоит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Ҳазҭалаз ашықәс азын исҭаху акоуп, абри аԥсуа театр, нас атеатрқәа рызынтәык иаадыртырц, ауаа дара ишаҳзыԥшугьы здыруеит, убарҭ аспектакльқәа дҳарбаларц, абри уажәы акарантин иахҟьаны аҩны ҳахьтәоу, убарҭ зегьы нас ибзианы имҩаԥысырц, ауаа рахь ҳцәырҵырц. 2021-тәи ашықәс азы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, шәнапы злаку аус аҿы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа.